hann sagði um þetta hringi í mig bara svona í fyrir kantinum en hérna hann svo bara, já, ég vaknaði 8:40 eitthvað þá hann vekti sími út af hérna, ég var búin að stilla það síðustu út á fjallgöngunni síðustu ekki kom ekki ding núna Tjakkar, kýrkassa tjakkar Já, ég svona, Stefán að fara á Þingvelli, heimbjörtu, ég veit ekki alveg hvort að Selma var ekki mér svönt fyrir því, Ævar. Þetta er gamli vinnubíli minn. Ég JM17. Sá mikið þetta Messias Já, þetta finnst alveg hræðalegi gert Hvernig ætla þú að kaupa þetta annan bíl? Ég bara á bíl, þetta ekki Nei, hvað það verið fyrir að þetta Já, mér finnst alveg ótrúlegt að Já, svo þakklættu fyrir það að eiga Messias og Katín og ég búið til berri rýma og þú misti þitt allt þó ég verið úða þakklættur og veit ég ekkert hvort ég var að einmitt var að tala um það í fyrra bara fyrir árið síðan að þá var ég á vinnubílum og þú veist, ef ég ætti bara að fara að mála að fá það bara verkfærum mín og allt úti og fara að koma á skipulagi á hlutina það erum að sé veit hvað er allt mitt dót öll mjög verkar og svona væru og já, það var ekki að þetta er að losa lagurinn á dótinn okkar og vera bara með verkfærið þar og já, þetta er búið að leða þetta veit ekkert hvað ég að fara að gera sé að fara að leggja felli í svonum og hljóði svonum að þetta sé ekki mikið verið að fara að ferðast þannig að það höfði í sumar eða ég veitur sé ekki það var bara vetur að koma og það myrkur annars getur það ekki takk mig